Gleðilegt ár, kæru landsmenn, velkomin í 2021. Ég vil þakka Bókmenntaborginni og Ragnari Helga og Tunglinu fyrir að bjóða mér hingað og standa fyrir þessari gleðilegu dagskrá sem ég held að sé streymt eða einhvern veginn framfærð á netinu. Hvað vitum við svo sem? Ég ætla ekki að hafa mitt erindi mjög langt en mun lesa 3 ljóð. Og það fyrsta til vina míns, Sigurðar Ólafssonar, sem ég hef ekki í rauninni náð að hitta allt árið út af ýmsum ástæðum, aðalega samkomu takmörkunum og slíku. En hann var minn besti vinur í menntaskóla og bað sérstaklega þetta ljóð þegar að ég flutti erindi það að fólk mætti óska eftir sonnettum. Þannig að þetta til hans. Haust 1995, allt nýtt og lífið ungt og margar bækur á náttborðinu. Drógust kvöldin dimm með dökkva á loft, við sátum uppi í risi. Það var sem hvítum bjarma af sterku blesi, í bliku snöggi skotið væri á loft. Við keyptum okkur eldri manna brækur til útfara og hversdagslegra þrifa. Svo líða 19 ár. Ég hugsa oft með undrun til þess hversu laust við græsku var lífið þá, hve fullt af ást og æsku og auðlegð, vaka, finna, tala, lifa og eiga mitt í amstri lífs og bulli, jafn æðislegan vin með hjarta úr gulli. Svo kannski les ég eitt ljóð eftir Keats, eftir Keats. Ég með að báða Keats og Yeats, heita svipuðum nöfnum. Keats fæddist í byrjun 19. aldar held ég og Yeats 1865. Og þetta ljóð eftir Keats heitir Allt minnir á þig. Hve hafsjór tímans hefur fjarað út með hægð á árum 5 og sandinn strokið, þá síðan fegur þín með þéttum hnút, sinn þvengd mér batt og fékk hug minn lokið. Og aldrei lít ég aftur, stynda nótt, sé augljós þitt ofið himinljósum. Ég hverf til þín drýpur döggin hljótt, sem dropi kinn á þér, af morgunrósum. Og alltaf, þegar sumarblómið brýst, úr brumi sínu, sem rödd þín hljómi, í huga mér, en allt sem á því hlýst, andhverft mér, ég mæti þessum dómi, að minning þín, sem allt mitt yndið tér, einnig dýpsti harmur fyrir mér. Og svo það uppreisnin á Írlandi árið 1916. Ljóðið Páskar 1916 eftir Yeats sem svona bundið miklum hamförum sem áttu sér stað í Evrópu á þeim tíma, var seinni heimsstyrjöldin og alls konar borgarastríð líka, fyrir heimsstyrjöldin og barátta heimaslóð að halda haus kannski. Þannig að þetta ljóð Páskar 1916. Ég hef mætt þeim í dögunardjarfa, sé djörfung í svip hvers og eins, með kjötstykki og klæði til þarfa, kom út úr gamalli búð. Ég hef gengið með kinkandi kolli við kurteis og skamlig orð. Ég hef séð þá í sökkvandi solli og sagt mín skamlegu orð. Ég hef flýtt mér með fyndni á vörum og fíflagang til eins nema að leita að lífsins svörum
og lífga upp á dag undir súð. Víst ber alltaf sama brunni, við bjuggumst í tötrana klædd, allt breytt að grunni, hræðileg fegurð fædd. Við kynjana amstur kona kom sér í skap hver dag, hver nótt var til að vona að vissi hún loks á þögn. Finnst rödd af fegurð slíkri, fór hún af þýft á stjá, yfirleitt auðlegðar ríkri. Einn rak skólarétt hjá með loforð á lífsins gangi. Hinn leit við í dagsins slag með alheims frægð í fangi og fyrr af hjartans ögn. Svo falleg virtist veröld hans og vaskleg sálarkeröld hans að hinn sem í hríð var dreymt varð hæglega reymt Sá gert hafði margar glóríur og gengið að hjörtum minna. Þó setji hann samt í stóríur og syngum á meðal hinna. Í skrýtnum skoplegg hversdagsins hans skap var á vegi landslagsins, hvar þú verður á kvundegi þrædd. Hræðileg fegurð fædd. Hjörtu sem einu unna, ástíð hverja kring, virðast að steini verða sem veltir iðnar hring. Hestur með hófsinn á vegi, hirðir á baki hans á degi, fuglar eilífra ferða á flugi skýjana brunna, allt breytist frá stundu til stundar. Hann stoppar lengi skugginn á skýi, á fleti. Til falls hver mínúta mundar marhesta brú og ugginn sem langvættar hænur lifa stund sem til stundar mun tifa með steinin í miðju alls. Of langvinn fórn á ferð finnur steini hjarta. Hvenær nóg? Hvenær nóg? Himins spurnir gerð, í þölu þreyttrar móður, lítinn lífsins bróður, lítur augum, barn sem hljóp og dó. Hvað veldur nema nóttin? Nei, ekki hún, heldur dauðinn. Var dauðinn til einskis og óttinn? Því England má trúa að nauðinn var sönn hér og allt sem sagt var söngur draums brást þar, hvert lík við draum sinn lagt var. Og hvað ef ofgnótt ástar þeim att í hinstu þróna? Ég yrki þá sem þjást þar, MacBride og MacDonagh og Connolly og Pierce, sem alltaf munu unna, jörð sem í grænt grædd, allt breytt til grunna. Hræðileg fegurð fædd. Takk fyrir mig.